Icubahiro, kubaha, uko twese ku ruhande runini twarezwe, iyo tubonye abantu bambaye neza tubaha icyubahiro. Hari benshi dushobora kubona bambaye costume nk'uku kwanje, bivanye n'uko tubabona, kandi bamaze kutwereka ko image yo kwambara ikositime ari bwo bwiza, ari bwo butore, eka ndetse ari bwo kuba umuntu wiyubashe, tukabubaha nubwo baba ari abantu babi. Hari abantu babayeho nabi bitewe n'abantu bambaye amakositime nk'uku kwanje. Mbe kubera iki uko dusa atari ko tumeze? Mbe kubera iki uko dushaka ko abandi bantu babaho atari ko natwe tubayeho? Mbe uko dushaka ko bakira ijambo ry'Imana iyo turiko turabigisha mu rusengero, kubera iki twebwe atari ko tubayeho? Ese ukuntu tunyegera mu makositime kandi dufise imitima mibi, kandi tugirira nabi abantu? Amaso ivyo abona, uko système bayubatse, uko système yubatse, twebwe abana b'abantu twayubatse twerekana igihagararo giciye mu kwambara neza, eka ndetse no kuba wifashe neza aho uri hose. Uzi ko hari ahantu nogena nambaye uku, ntafise na 10 mu mufuko, ariko bakampa icyubahiro? Ariko ntibaba banzi. Tubayeho mu kubesha, tubayeho mu kugira nabi. Ntivyari byiza ko abantu tubaho uko, tunyegera mu byo dushaka ko abantu batubonamwo, imbere tumeze nabi. Ubwiza bw'umuntu, ukuri k'umuntu, akamaro k'umuntu kari muri we. Uravye akarorero, hari benshi kuri ino si bakoze amazina yabo aramenyekana, barafasha abantu mu bice bitandukanye. Imyaka mike inyuma, bataraba bo bari bo, bari abantu bagayitse, bari abantu baboneka ko atana kimwe bashoboye. Ntiwokwemeye, sinovyemeye, n'abandi ntibari kuvyemera. Ubonye uwahoze ari umukuru w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Barack Obama afise akagunira k'ibigori ari i Kenya. Uwo ubona uri kuraca ko uno munsi, uwo tubona turiko turaca ko uno munsi ntitumuha agaciro, ejo ntituzi ngo azoba arinde mu buzima bwacu canke ngo bizoba byifashe gute. Ntidukangwe no kwambara impuzu z'inyambarabami ngo nibwo bwiza, ngo niko kamaro abantu tuba dufise cyangwa abandi bantu baba bafise kubera bambara neza. Ubwiza bw'umuntu ni mu mutima wiwe. Wibuke, ibintu byose tugirako, ubuzima bwose tubamo, ijwi, kuvuga, you can make a difference. My voice 24 hours. Yeah.